Ayuv ve dostları. Ayuvnıñ doğğan künü. Meraba! Bu menim, Ayuv. Qani, oqu mennen beraber, A-yuv. Yaşasın! Biz tanış oldıq! Baq, bu men yuqlayım. Ana, saat çaldı ve men uyandım. Uyandım, amma nasıl kün bugün? Unuttım. Ya sen bilesiñ nasıl kün bugün? Bilmeysiñ? Aha! Tavşana telefon açayım ve sorayım. Tavşan menim dostumdır. Qani oquyıq beraber. Tav-şan. Ana, tavşandan da tanış oldıñ. Meraba, tavşan! Sen bilesiñ bugün nasıl kün? Bugün menim doğğan künüm? Kerçekten öylemi? Vay, sağ ol, tavşan! Ey, dostum, sen bilesiñmi doğğan kününe men ne yapmalı kerekim? Bilmeysiñ? Men de bilmeyim. Aha! Tavşana telefon açayım ve sorayım. Tavşan, bu kene de ayuv. Sen bilesiñ doğğan kününde ne yapmalı? Lezetli aş pişirmege kerekim? Aha! Musafir beklemek kerekim? Aha! Musafir maña bahşış ketirecekmi? Aha! Vay, ne de güzel! Sağ ol, tavşan! Sen de musafirlikke kel! Qana, men musafirlerge lezetli tort pişireyim. Ana, tort endi furunda. Ana, tort endi azır. Qapu çamçığı eşitile. Bu kimdir? Aha, musafir keldi. Baq, maña bahşış bağışladılar. Açayım! Vay, menim bahşışım, papağan! Menim yañı dostumnıñ adı Papağan. Papağandan da tanış oldıñ. Endi tavşan ve papağan dostlarımnen beraber lezetli tort aşamağa vaqıt keldi. Menim doğğan künüm eñ güzel kündir! Körüşkence! Ayuv ve dostları. Ayuv ve dostları. Ayuv kezintige kete. Meraba! Bu menim, Ayuv! Kel, adım nasıl yazılğanını hatırlayıq. Ayuv. Yaşasın! Sen adım nasıl yazılğanını unutmağansıñ. Bu gece yuqlağanda men tüş kördim. Amma saat çaldı ve tüşüm qaçtı. Tüşte men tavşan dostumnen beraber kezintige bardım ve pek boldurdım. Tüşte boldurdım, amma uyanğan soñ kene de kezmege azırım. Kezintige ne alayım? Aha, lupa alayım! Belki de meraqlı şeyler körip olurım. Nasıl dülber manzara! Bu nedir? Bilmeyim. Aha, tavşandan sorarım. Tavşan, baq, bu nedir? Bu çeçekmi? Çeçek. Hatırladım. Sağ ol, tavşan! Kezintim devam ete. Bu nedir? Bilmeyim. Aha, tavşandan sorayım. Tavşan, baq, bu nedir? Bu balqurtmı? Balqurt. Hatırladım. Sağ ol, tavşan! Kezintim devam ete. Bu nedir? Bilmeyim. Aha, tavşandan sorayım. Tavşan, baq, bu nedir? Bu kobelekmi? Kobelek. Hatırladım. Sağ ol, tavşan! Endi özen yanına çıqtım. Bu nedir? Bilmeyim. Aha, tavşandan sorayım. Tavşan, baq, bu nedir? Bu çirkiymi? Çirkiy. Hatırladım. Sağ ol, tavşan! Biz bugün çiçeknen, balqurtnen, kobeleknen ve çirkiynen dost oldıq. Endi evge barayım ve fotoresimlerni dostlarıma yollayım. Papağanğa resimler yolladım, tavşanğa da yolladım. Endi olar maña sağ ol dep aytarlar. Körüşkence! Ayuv ve dostları. Ayuv ve dostları. Ayuv ve yağmurlı kün. Meraba, bu menim, Ayuv. Biz kene de körüştik. Bu saba men uyandım ve yağmur sesini eşittim. Pencerege baqsam, er yer sılaq olğan. Yağmurlı kün meni kederlendi. Aha, anama telefon açayım. Selâm aleyküm, anaçığım, bu menim, Ayuv. Men sizni pek sağındım. Yağmurlı künde men ne yapmalım? Dostlarımnı musafirlikke çağırmaqmı? Olarnen meraqlı oyunlar oynamaqmı? Sağ oluñız, anaçığım, men sizni quçaqlayım. Mına, er kesni musafirlikke çağırdım. Tavşan avtobusqa oturıp keldi. Papağan vertolötta uçıp keldi. Hoş keldiñiz, dostlarım! Birinci oyun, kubiklerden balaban qulle yapmaq. Endi meraqlı kitap oqumağa vaqıt keldi. Menim kitabım biz beraber maşnanen bütün dünyanı kezip çıqqanımız aqqında. Tavşannıñ kitabı ise, üçümiz uçaqqa minip, kökke uçqanımıznı añlata. Amma papağan kitap oqumadı, o bizni qorqutmağa tırıştı. Bu künni hatırlamaq içün selfi resim yapayım. Özümni fotoğa çıqarayım. Endi tavşan ve papağan resim yapmağa oturdılar. Men ise aşhanede sofranı donatam. Dostlarınen beraber aşalğan pitsa pek lezetli ola. Yağmurlı künni Dostlarınen keçirmek pek hoştır. Sağlıqnen qal, dostum! Körüşkence! Ayuv ve dostları.